Чӑваш Республикинче Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ уҫӑлчӗ. Шупашкар арена пӑр керменӗн сцени ҫине 2000 ытла артист тухрӗ. Вӗсенчен ытларах пайӗ республикӑри шкул ачисем. Манӑн ӗҫтешсем те унта ҫитсе уяв мӑнаҫлӑхӗпе киленме пултарчӗҫ. Асӑнмалӑх, савӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ, ташӑ ташлаҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ. Пӗр-пӗрин интерактивлӑ лапамне хутшӑнса вӑхӑта хаваслӑ ирттереҫҫӗ республикӑри тӗрлӗ кӗтесрен пухӑннӑ яш-кӗрӗм. Александр Данилов та ҫакӑнта хутшӑннӑ май хӑйне питӗ телейлӗ туятӑп тет. Вӑл паян тӗп сцена ҫине ялав йӑтса тухакансен йышӗнче. Академинче пӗр вӗренетпӗр. Унта пирӗн теори пур, общество, обществӑра законсем вӗренетпӗр. Теоринче практикӑра эпир ватушкӑсемпе перетпӗр, автомат, пистолетсем разбирать тӑватпӑр. Эп халь первый курсра, эп пуласшӑн полицейский. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ хыҫа юлчӗ. Ҫамрӑксем ырми-канми ӑсталӑха туптаса кашни хусканӑва хӑнӑхнӑ. Артистран кая мар юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Мы, Чувашия, новооткрыватели! Мы, ученые, открытием вдохновленные! Мы, мечтатели, наукой устремленные! Мы, чуваши, знанием всем откроем путь! Чӑваш Енре 100 ытла мероприяти пурнӑҫлама палӑртнӑ телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче. Республика правительстви нумай-нумай ӗҫсем тума пулӑшать. Ҫак хамӑрӑн ачасене, вӗсен пурнӑҫне телей енне ӑнтӑлтарма. Мӗншӗн калатӑп? Пӗтӗм условисем пур. Шкулта вӗренӳ, вӗренме лайӑх пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ пултаруллӑ енсене аталантарма пултараҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑта пырса тивнӗ ачасене те патшалӑх пирӗн питӗ нумай пулӑшма вӑй ҫитерет. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче туризм, IT-технологисем, патриотла воспитани парасси енӗпе тӗрлӗ пуҫарусем пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Паян эпир сирӗнпе телейлӗ ачалӑха халалланӑ ҫула официаллӑ майпа пуҫласа ятӑмӑр. Пурне те ырӑ ҫул пултӑр, хастар утӑр, тӗрлӗ ҫӗнтерӳсем яланах сирӗн пурнӑҫра питӗ нумай пулччӑр.